Оо, ийэ кэллим да. Библиотекаттан кинигэ Кинигэ бөҕө кэлбиттии. Биһиги Саарынаптар дьиэ кэргэттэрэ бу бэйэбит кыракый чөккө библиотекабытын билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Манна биһиги бэйэбит нэһилиэкпит туһунан кэпсэнэр бэтэрээннэр тустарынан, нэһилиэкпит үтүө дьоннорун, ыалларын тустарынан кэпсэнэр кинигэлэри мунньабыт. Таисия Семеновна суруйуутунан бастакы кинигэлэриттэн саҕалаан муспуппут. Бу кэнчээри эркэриэс буоллун диэн. Ол кэннэ бу килбиэннээх суолунан кэхтибэт кэскилгит диэн кэнчээри эркэриэс буоллун диэн бу салҕыыта тупсарыллан тахсыбыта. Уонна оҕо сааһым биһигэ оскуолам барахсан диэн эмиэ бу үөрэнэн ааспыт ахтыылар манна бэйэбит ахтыыларбыт эмиэ бааллар. Оҕолорбут ахтыылара. Уонна бу библиотекаҕа маннык эрэ буолбакка то бэйэбит суруйааччыларбыт, поэтессаларбыт, кэпсээнньиттэрбит Лена Хатыы, Күн Сиккиэрэ кинигэлэрэ эмиэ бааллар. Уонна то манна элбэх кыыстаах буоламмын асчыт ас туһунан ырысыаптардаах кинигэлэри эмиэ мунньабыт кыра-кыра. Бу манныктары уонна литературнай кинигэлэрэ эмиэ бааллар, кэпсээннэр, сэһэннэр. Маны хаһан баҕарар ылан ааҕабыт. Уонна бу былыргы олох дьоммуттан хаалбыт Вилюйский округ маак киэнэ баар. Бу манна эмиэ интэриэһиргээн аҕабыт ааҕар этэ. Уонна буоллаҕынан бу үөһэ буоллаҕынан Золотая серия улууса чэ били улууспут туһунан. Маны оҕолор ааҕаннара тэҥэ улуустарын туһунан улуустарын улуу өтүө дьоннорун тустарынан билэллэр көрөллөр. Эп уонна буоллаҕынан кыра-кыра чэ араас баар манна. Даже бу урукку тугу ууран турабын оҕолор көрдүннэр диэн бу бэйэм үөрэммит кинигэлэри хаҕанааҕы диэбит курдук бу сахалыы уонна нууччалыы букубаардары сиэннэрим кэлэн көрөллөр. Уонна билигин буоллаҕынан айардар араас кинигэлэри таһаараллар, ону бу Чүөбасак ыалым бастыҥ кинигэтэ эҥин диэни манна ууран турам. Кэлин даҕаны били оҕолорум көрө сылдьыахтара, туһаныахтара диэн. Уонна бу кинигэлэр үксүн оҕолорум оһуохайдыылларын, ырыаҕа араас күрэххэ кытталлар, тойукка онно бардахтарынан дьэ бэлэхтээн ыыталлар араас кинигэни, онно барытын манна мунньан иһэбит. Холобур бу Үөһэ Бүлүүгэ атын улуус туһунан эмэ билэллэр. Үөһэ Бүлүү кинигэтин эмэ Үөһэ Бүлүүгэ баран кытта сырыттахтарына бэлэхтээбиттэр улахан кыыска. Даже французтар кинигэлэрэ бааллар манна. Надя Франция бара сырыттаҕына бэлэхтээбиттэрэ. Бу дьэ манна кинигэлэри илдьэ кэлбитин ууран турабыт ол ыраахта иһиттэн тиийэн кэлбитэ диэммит. Уонна манна бу оҕолор кинигэлэри сиэннэрин кэлэн көрөллөр, ааҕаллар. Уруккуттан оҕолор кинигэлэрэ эмиэ манна муннук турар. Барыта мунньан иһэбит. Дьэ манна наа кыра да буоллар наадаҕын бары ылан көрөҕүн диэн. Уонна бу кэлин маннык журналлары мунньабыт иискэ диэн сахалыы. Араас маннык атыылаһан ууран иһэбит. Наада буолла да ылан көрөҕүн диэн. Оҕолордор От уол оҕоҕо эмиэ наадыйар дьоҥҥо наада диэн маннык тутуу кинигэлэрин эмиэ мунньабыт. Тутууга уолбут да күтүөттэрэ эмэ кэлэн көрөллөр. Мин аатым Савинова Настя, 11 кылааска үөрэнэбин. Уонна бу Хунтаар улууһун күүс бастыҥ ааҕааччыларыгар диэн былырыын киирбитим. Бу Два языка, два крыла диэн бөрөбүөт күрэҕэр кыттаммын эмиэ бастааммын миэстэлэспитим. Уонна бэйэм эмиэ кинигэлэр ааҕарбын наһаа сөбүлүүбүн. Холобур, бу сааскы кэм бу күрэххэ кыттан эмиэ бэлэх биэрбиттэрэ, сөбүлээн ааҕабын. Хаама сөбүлээн ааҕарым бу Железников киэнэ чуучала диэн. Уонна чэ ис туруга эмиэ интэриэһиргээн аҕам киһи ис туругун санаатын психология лжи диэн. Ото холобур буолар миэхэ төрөппүттэр ийэм элбэх кинигэни ааҕан иһин эмиэ кыра эрдэхпиттэн кинигэ ыстыгаспын диэхпин ааҕарбын сөбүлүүбүн. Аны бии төрөөбүт тылбытын ааҕарбытын ордук сөбүлүүбүт. Мин оҕо эрдэхпиттэн кинигэ оскуолаҕа ордук били классика классик суруйааччылар саха суруйааччыларын кинигэтин барытын аахпытым диэн курбатын үһөбүлээн оскуолаҕа ахсыс ыйын кылаастан сэттис кылаастан оннук ааҕан хаҕалаан киирэн барбыт. Кинигэни ааҕыы киһини айыннарар уонна үтүөҕэ үөрэтэр. Ааҕыы диэн билии-көрүү түннүгэ.